Geser. Kupelar mi kosing. Sempit sia kursi. Hah? Pelar. Oke. Minggu lebih. Hah? 14 minggu lebih. Tapi banci. Oke, oke, banci. Khotbah lebe, khotbah. Rende, weh. Lang rende, rende. 108, 177. Oke. Oh ya. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Seh me waktuna, maka sibeneken me sermonta i bas wari enda, si perlebe kari sibenaken ia sermon kerna bahan khotbah, e maka ilanjutken kerna sermon PJJ. E maka mari sipesikap sisehken puji-pujin man Dibata, sibuka kitab ende-endenta, kita rende nomor 177, siendeken kari ayat sada ras si peduaken. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, siendeken ras sumputenna. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Peduaken. Usekenlah min kuasaNdu, sangam riah tah susah. Cidahken kekelengenndu man gulumen kami lah. Yesus, Kam sarapen kami, kekelengenndu tetap, maka Kamlah teman kami, lalap serasa lalap. Ersada kita i bas pertoton, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Kam Bapa kami si ringan i Surga, si nipuji sembah kami i bas gelar Jesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas gegeh kengasupen, i bas pengarak-ngarakNdu nandangi kegeluhen kami kerinana Tuhan, kami kerina serayanNdu. Erpagi-pagi nari Tuhan, enggo kami pemedakNdu, enggo ka iteku-tekuNdu kami Tuhan, gelah kami ngasup ndalani piga-piga kegiatan kami. Janah ka pe Tuhan, meriah kal ukur kami Tuhan, enggo ka itaruhkenNdu kami ku bas ingan enda, guna banci ngikuti sermon kerna dahin-dahin gereja, khususna i bas klasis MKL enda. Ngarap kal kami Tuhan, Kam hadir i bas ingan enda, Kam hadir i bas pusuh peraten kami Tuhan. AjariNdu kami Tuhan guna banci nggejapken kerna materi si nisehken, gelah pengertin, pemeteh si nisehken kami, Tuhan, banci guna melengkapi kai kin si atendu isehkenndu man kami, Tuhan, radu banci kami erlajar. E maka Tuhan, Kamlah si erkuasa i bas kami si maba sermon, bage pe Tuhan i bas kerina serayan Tuhan si hadir i bas paksa enda. Ertoto pe kami, Tuhan, man pengurus BPMK, man kerina pertua, diaken, pendeta, i bas nikapken dahin-dahin gereja, khususna Tuhan i bas kebaktin Minggu tanggal 19 enda, gelah banci kerina erdalan alu sempurna. Ertoto kami, Tuhan, kerna serayanNdu si mungkin bas perdalanen pe, Tuhan, Kam si naruhkenca ku ingan enda i bas mejuah-juah. Bagem, Tuhan, isehken kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si badia. Amin. E maka bagi ning kami ndai, bagian si pemena sermon bahan khotbah bas tanggal Minggu 19, e maka man bandu si hamati kami, pendeta, banci ibabaindu. Iya, tes. Ipindoken sekalak kita ngogekenca bas epistel, kata pengantar ku bas khotbah, Jesaya 61 ayat 6 seh 11. Adi banci ipindoken man runggun Cinta Dame nari, lit kam Cinta Dame, kam ngogekenca, silaken ya. Kam igelari kap Imam Tuhanta, suruh-suruhen nu Dibatanta. Kebayaken bangsa-bangsa si deban kam ngenanamisa, janah megah akap kami perban kam empuna. Dage perban kam pemela-mela dua kali lipat, janah kam iciduri ras igombangi. E maka i bas negerindu jine kebayakenndu erlipat ganda, janah keriahenndu lit asa si ndekah-ndekahna. Nina Tuhan, "Ngena ateku kebujuren, tapi ciga ateku penindasen ras kejahaten. Man bangsangku la banci lang tetap kubereken upahna, janah kubahan perpadanen si nteguh rasa lalap ras ia. I belang-belang doni itandai kalak kesusurenna, terberita i bas kerina bangsa-bangsa. E maka kasa kai kalak si ngidahsa ngaku maka ia me bangsa si kupasu-pasu." Nina Jerusalem, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa. Desken penganten tupung kerja perjabunna, make paken si seh kal jilena. Bage me Tuhan nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen. Bali ras benih si iamburken ku bas taneh la banci la turah, bage me la banci lang ikelinina bangsana, janah ipeturahna puji-pujin man bana i bas kerina bangsa-bangsa." Jenda sehna. Bujur. Iya, bujur, Pandita. Jadi, bahan khotbahta enda i bas Injil Matius. Matius 26 ayat 1 seh 5. Alu tema karinina, Yesus iendesken ku kayu persilang. Enda sentabi lit man dropen enda, Yesus iendesken ku kayu persilang, e saja. Jadi aku saja langsung ngogesa, bas Matius 26 ayat 1 seh 5, bagenda nina katana. Rencana nangkap dingen munuh Yesus. Kenca dung ituriken Jesus si enda kerina, nina man ajar-ajarNa, "Bagi ietehndu, dua wari nari irayaken me wari Paskah, janah Anak Manusia persuruhen iendesken kalak me guna ipakuken ku kayu persilang." Paksa si e pulung imam-imam si mbelin ras pemimpin kalak Jahudi i bas rumah Kayapas, imam si mbelin. Arih-arih ia kerina guna nangkap dingen munuh Jesus alu erbuni-buni. I bas ia arih-arih e nina, "Ola asum wari Paskah ia sibunuh, gelah ola guntar kalak si nterem." Terjeng jenda, langsung aja kuogeken lembaran materi si enggo isikapken klasis man banta. Si pemena lebe, enda lit kari ntah banci sampati gambar pendukung PPT-na bas layar kari, bas grup klasis pe enggo kirim kami, enda hanya sifatna mendukung keterangan dalam sebuah gambar. Pertama, minggu enda igelari Minggu Letare, Teridahlah, atau sukacita dan kata-kata yang sejenisnya. Erkiteken masa-masa terbit terang ras kegelapen enggo mulai. Pengarapen si enggo menam pudar jadi tangkas ulihi. Masa-masa pembebasen i bas kerina si erbanca tertaban bas kerina perkara enggo reh. Bagi bangsa Israel si jadi korban kekerasan Babel, bagem kita jadi korban kekerasan kemajuan IT antara lain, dari sisi negatif IT, genduari si erbanca jelma enggo asik dengan dirinya sendiri, asik dengan kesenangan sendiri. Lit deba korban kekerasan fisik mental, si erban jelma merasa terasing, bene rasa percaya diri, terluka baik fisik dan mental, pinakit ras si debanna kerina. Kita membutuhkan penampat, janah penampat e bas Dibata nari ngenca lit ras jadi jaminen man banta. Si peduaken, invokasio. Matius 5 ayat 10, "Ketuahen me kalak si ngenanami kiniseran erkiteken nehken peraten Dibata. Sebab man bana me Kinirajan Surga." Ketuahen atau hal-hal berbahagia enda jadi perjuangen geluhta kerina. Tapi cara kita ndatkenca beda ras cara doni enda. Adi bas Kata Dibata, e me alu cara nehken peraten Dibata kalak si ketuahen e. Janah nehken peraten Dibata e jadi keriahenna bas Masmur pasal 1 ayat 3. Adi doni enda ndatken keriahen, banci alu sura-sura dagingna, tapi kita la bage. Sada realita ndalanken peraten Dibata e me ngenanami kiniseran. Ertina kiniseran e jadi salip, pas bagi emas alat ujina isepuh, gelah dat emas sejati. Pas bagi baja, baja terbaik dilebur, ditempah dalam 9.000 atau lebih derajat Celcius. Si peteluken ogen, bas Jesaya 61 ayat 6 seh 11. Yesaya ertina bas basa Ibrani Heber, Yesya Yahu, si ertina Yahweh menyelamatkan, atau penyelamat adalah Yahweh. Enda dari masa sesudah pembuangen. Adi bas pengantar basa Karo Alkitapta enda igelari Terito Yesaya. E bas pasal 56 ayat 66. E maka lit oge kami sada buku bas panditanta Emanuel Gerrit Singgih, maka bas buku ndai dua konteks. Tapi i bas bimbingen khotbah Moderamen, ikataken Jesaya 61 enda, e bangsa enda bas sebuah Sitz im Leben, kisah real hidupna, posisi nyatanya di pembuangan. Aslina situhuna kenca enggo ndarat pembuangen nari peristiwa enda. Tapi labo ate kami mempermasalahken si enda, hanya gelah e kap fungsina kita sermon enda mungkin. Lit kari perpulungen e teh nenda sesudah pembuangen, bas pembuangen enda kejadin ninta, enggo kari lanai tajam kita je. Jadi kekelengen Tuhan, pembuangan itu adalah seperti orang yang tidak punya ketampanan. Bas ayat-ayat Jesaya enda ndai kam enggo ipelingling, ipebau-bau ras iciduri si debanna kerina. Bagenda melah analogi pembuangan itu adalah orang yang tidak punya ketampanan. Sasaran penghinaan. Dan ketampanan itu adalah modal utama dalam pergaulan. Bas ayat 6, enda igelari, maka kam me imam Tuhanta, suruh-suruhen ni Dibatanta. Kebayaken bangsa-bangsa si deban, kam ngenanamisa, janah megah akapndu sebab kam empuna. Selama enda bangsa Israel e me bangsa yang jauh dari berkat-berkat Tuhan, hidup seperti fatamorgana di pembuangan, jauh dari perkara-perkara yang baik. Janah enda me kiniseran e, la lit kebujuren ras keadilen, tapi situasi enda berubah drastis seperti dijungkirbalikkan. Sebab isuruh Dibata Yesaya ermomo, erberita, man suruh-suruhen si dalam catatan adalah Israel. Maka suruh-suruhen bangsa e jadi si pemena. Bangsa Israel akan menjadi bangsa nomor satu. Kenca ia ibahan jadi bangsa kuli atau kulinya bangsa-bangsa. Bangsa Israel akan menjadi yang berkuasa, kenca ia ikuasai sekian puluh tahun lamanya. Si peduaken, bangsa enda akan menjadi pemilik modal. I ja modal kebayaken e bas bangsa-bangsa si deban nari, termasuk enda Babel. Enda lit sitik tambahenna banci tambahken kami, bagi bangsa Israel ndarat Mesir nari, seh kelebuena erta-erta kalak Mesir ibabaina. Padahal ia masih dalam pelarian. Si peteluken, memegahkan diri dari segala harta benda mereka. Artinya sudah layak menselebrasi, layak berimprovisasi, layak untuk merayakan hidup dan berkat-berkat yang berlimpah. Ayat 7, tapi harus sabar dulu sampai berhasil melewati kiniseran. Jadi enda masih nubuat harapan di depan mata, lenga realita. Upah itu masih banyak daftarnya. Jadi, kai upah e di sinin ku ayat 8 ku terus ku 11, baik keturunenndu, baik masa depanndu, pemilik negeri, pemilik masa depan, ras si debanna ban Dibata daftarna upah e. Lit sada istilah bas bahasa Ibrani ras bahasa Latin, yaskil. Yaskil enda ertina pandai, bijaksana. Orang pandai itu adalah orang bijaksana. Orang bijaksana itu sudah pasti pandai. Ia akan berhasil, beruntung, dan sukses. Jadi, orang pandai akan sukses, akan beruntung setelah mampu bertahan di dalam penderitaan. Jadi, tiada pahlawan tanpa luka, bage me istilah politik doni enda. Khotbahta bas Matius 26 ayat 1 seh 5. Enda sebuah narasi atau deskripsi ope Yesus atau menjelang Yesus ditangkap. Bas ayat 2 nina, lit kata-kata Yesus, ipepulung Yesus murid-murid enda, ituriken Yesus man bana nina, "Bagi ietehndu." Kata ietehndu enda tanda kutip ban kami, maka dua wari nari irayaken Paskah janah Anak Manusia persuruhen iendesken kalak me guna ipakuken ku kayu persilang. Arah kata-kata enda lit telu hal. Si pemena, Yesus ngajarken maka kiniseran e la perlu ielakken. la perlu itunda. Sebab lit waktu dua wari nari, dua wari enda ertina cukup waktu guna muat keputusen. Keputusen umpamana bagi Yunus, Juna. Isuruh ia lawes ku Niniwe, tapi putuskenna kiam ku Tarsus. Abraham pe bage, bernina ia ernipi suruh Dibata ku Deleng Moria, pagi-pagi mis ia berkat, la tundana, sebab semakin ditunda semakin menyakitkan, semakin terbeban. E maka Yesus punya waktu dua wari, la itundana ras la ielakkenna kiniseran e, salib e. Si peduaken, Yesus memutuskan berguna atau taat man Dibata itu lebih penting daripada berguna atau taat man pimpinan, man manusia. Jelma enda genduari bagi kata rusur-rusur si bagi kita, biaren man jelma sangken man Dibata. Ya, si peteluken, kepatuhan kesetian man Dibata itu bagian dari keputusen nehken panggilen sebagai manusia atau Mesias. Jadi ertina kekelengen Tuhan, kai si lakuken Yesus enda itu adalah bahagian ketaatan dan kesetiaanna. Secara teologia, memang kita dipanggil untuk setia bas suka duka anak manusia iendesken. Kisah kiniseran si rujung ku bas kematen, e me kematen Anak Domba Allah, adi sin bas Kitab Keluaren. I ja anak domba, e me anak dilaki si nguda, la cacat, janah ia mewakili bangsana. Johanes 1 ayat 36, perban bage kelengna ate Dibata ras terusna. Janah kekuatan anak domba enda merupaken simbol ia naluken kuasa kematen. Ia jadi agen kehidupan. Teologi atau analoginya, adi bola lampu listrik mate putus, maka penggantina harus bola lampu yang hidup. Guna nebusi kita si mate ban dosa, harus si nebusisa Yesus si nggeluh si la erdosa. E maka irayaken me wari Paskah bas Keluaren 12 Imamat 23, si ertina Paskah enda Pesak, melewati, ibarat pulo sudah dilewati, ibarat laut sudah dilampaui, diarungi, ibarat gunung sudah didaki, bagem kira-kira. Dan domba Paskah memiliki kuasa, darah domba Paskah memiliki kuasa untuk menghalau dan menghancurkan atau mengalahkan kehadiran kematian. Adi bas runuten bangsa Israel, kenca isembelih Paskah, domba, darehna ipersembahken, kenca e dagingna ipan ras-ras dalam sebuah komunitas keluarga dan bangsa. E maka, daging domba Paskah dinikmati besar-besaran. Jadi dalam kehidupan Yesus, kuasa kematian pun kehilangan kengeriannya dan kehilangan bisanya. I bas ayat 3 seh 5, mulai me terjadi tindakan-tindakan pengkhianatan, termasuk oleh murid-muridna, penangkapan, penderitaan, dan penyalipen. Enda me tindakan-tindakan pimpinan agama ras penguasa politik dunia memutuskan guna nangkap Yesus sebagai tindakan tergelap dari gelapnya malam gulita bas sejarah peradaban manusia, padahal Yesus e me Mesias, Anak Manusia. Yesus e adalah hakim terakhir, sumber keutuhan. Yesus la membela hakna, la berteriak mindo keadilen, la mindo murid-murid guna isampati, la ia newa pengacara ras si debanna. Sada gambaren, gelah kita tetap setia bas kerina perbeben geluhta, arah teladan Yesus e, teridah maka ipraktekkan cinta kasih, menerima orang-orang terlantar, terbuang, yang lemah, termarginalkan, yang sakit, yang tidak berdaya, dan daftar yang seterusnya. Enda banci sitik kal pembuka pikirenlah man banta, masih jauh dari apa yang kita inginkan, maka siendesken ulihi man pertuanta Abang Sitepu guna ngaturkenca. Bujur. Bujur ninta man penditanta si enggo nehken bahan sermon khotbah. E maka seh me paksana man kita peserta sermon enda guna banci mereken penggejapen, pengertin, tah pe memboti, gelah labo bage sempurna tuhu-tuhu kerna bahan khotbah enda. E maka nungkun lebe kami man bandu klasis enda telu kalak, telu kalak, tah dua kalak, dua kalak. Oh, telu kalak. Nah, bagi si biasana telu kalak. E maka kita lebe si pemena pertua diaken emeritus telu kalak kita ngerana, ise pe labo dalih, ya, ise kita ngerana. Usulun kami jenda kak dua sabancina gelah semakin akrab, semakin kita kenal, bancilah isebutkenndu gelarndu tah runggunndu bage ia. Ia, ni si hamati kami kam, kita kerina pertua diaken, ya, arah pudi nari. Pertua emeritus kami. Bage kang kari arah si pudi ka kari si peduaken. Arah pertua emeritus dokter. Ya, bujur. I ope denga lit si deban, lit piga-piga hal si menjadi penungkunen tah pe pergumulen bagelah. Memang adi nats enda nina tema Jesus iendesken me ku kayu persilang. Berarti jelas tema enda ngatakenca menuju ke arah kematian. Janah sieteh kayu persilang adalah kekelengen intina. Di dalam menjalankan kasih. Jadi, adi sipepayo kerna nats enda, adi Matius 26 ayat 1, 2, jenda ngatakenca bahwa adi bas bahasa Indonesia kuakap lebih jelas, setelah Jesus selesai segala pengajarannya itu, enda kuakap si paling penting, nandangi dua wari nari, Jesus ngatakenca bahwa dia sudah melengkapin segala pengajarannya. Nah, enda jadi penungkunen, apakah gereja kita ini di dalam menjelang memperingati Paskah atau Jumat Si Mbelin, apakah pernah kita renungkan sampai sejauh mana pengajaran ini terhadap jemaat? Nah, enda Jesus jelas katakenna, segala pengajarannya. Nah, berarti ngatakenca bahwa ini pengajaran Injil, Berita Si Meriah. Ya, lebih sada. Jadi berarti labo untuk kita saja, tapi juga untuk jemaat, perpulungen. Sebab banci mon-mon seh pe kari Jumat Si Mbelin, labo tempa siangka, tah labo sigejapken perpulungen e kai kin ertina Jumat Si Mbelin, salib. Banci jadi. Nah. Jadi Jesus ceritakenna jelas segala pengajarannya. E maka si peduaken ngatakenca bahwa dua hari lagi aku bakal disalibkan, nina Jesus. Mungkin i bas kita labo sieteh ndigan kita isalibken, tah mate. Nah, uga nge kira-kira kita, gereja, ntah perpulungen, apakah santai-santai saja i bas ia nehken pelayanan? Pelayanan kasih, kita nggak tahu kapan. Nah, enda pe situhuna perlu menjadi penjemba man gereja, bage pe man banta kerina, tidak ada saat menunggu, harus segera. Nah, tentu i bas segera e, ayat seterusna ngatakenca, banyak hal menjadi persoalan, pergumulan. Katakenna kalak si deban, banci kang kari arih-arih, uga maka banci enda la berjalan Berita Si Meriah. Nah, jadi adi bas Jesus, E jelas katakenna, bahasa nats enda katakenna bahwa banyak orang, termasuk, ya, pemuka-pemuka agama, enda imam-imam, berusaha untuk menghilangkan pengajaran Injil, pengajaran Yesus. Nah, enda pe kuakap perlu man renungenken. Apakah kita merasa bahwa rongrongan dari luar saja yang menjadi masalah? Mungkin dari pemuka agama yang di dalam gereja sendiri pun mungkin ini perlu diperhatikan. Kuakap enda pemikiran-pemikiran nge. Nah, enda kuakap sehubungan ras ogen. Ogenta nca pembuangen. Bahwa nca pembuangen lit berita ngatakenca bakal. Nca pembuangen, pembuangen e sulit, tapi ibabai ku bas kiniteken bahwa setelah pembuangan ada hal yang lebih mulia, lebih baik. Nah, enda kuakap jadi penjemba man kita selaku perpulungen, amin gia melala tantangan, pergumulan, penderitaan, di dalam kiniteken ada, dalam Tuhan ada kemuliaan, ada sukacita bagi, kai gelarna, Letare. Nah, jadi enda pe kuakap adi hubungken ras invocatio, enda jelas. Ketuahen kalak si ngenanami kiniseran erkiteken pertendin Dibata, sebab man bana me Kerajaan Surga. Enda pe kuakap puncana. Bujur, Pendeta. Bujur man bandu Pertua Emeritus kami, sini piga-piga tangkap kami dalam bentuk penungkunen si nisehken Pertua Emeritus enda, salah sada e me kerna pengertian daripada ayat 1 i bas cakap Indonesia, setelah Yesus selesai dengan segala pengajarannya, maka mengharapken maka uga nge kita, i bas kita nehken pengajarenta, kemudian i bas kita fakta nakap uga nge i bas perenungenta, khususna i bas menjelang kita mengikuti tah pe merayaken kebaktian Paskah. E maka man bandu si peduaken, si arah pudi kam, asa bancina sebutken do gelarndu, runggun ja nari kam. Ya, bujur, kami Pertua Albin Meliala i Runggun Batang Serangan nari. Hal si menarik i bas bahan khotbahta sendah arah Matius 26 ayat 1 seh 5 enda, kami memandang enda lit dua bagin. Ayat si pemena ras si peduaken, e me Jesus nuriken rencana kematenNa. Jenari si peduaken, ayat 3 seh ayat 5, e me kap pembunuhan berencana si iaturken imam-imam si mbelin, tah pe Sanhedrin, tah pe Kayafas. Ibenaken kami si pemena, kenca Yesus nuriken hukumen wari terakhir, jenari ibenaken i bas ayat si peduaken, enda hal si menarik, sebab adi sinen bas Pustaka Si Badia, arah judulna, bas ogenta enda lit ayat paralel. Markus 14, Lukas 22, bage pe Johanes 11. Si menarik bas catatan Matius enda, ia nca, je nca lit tertulis dua wari nari. Je pertama Yesus nuriken wari kematenNa. Adi banci siartiken, kira-kira bagi sendah kita sermon enda, Rabu. Je me Yesus nuri-nuri, "Kedun mate me Aku. Iendesken me Anak Manusia ku kayu persilang." Hal si menarik si deban, i jenda me si pemenana Yesus nuriken hubungen wari Paskah ras kematenNa. Ertina secara tersirat i je ituriken Yesus, Ia me pengganti Paskah, pengganti domba Paskah. Bagi si tersena i bas 1 Korinti 5 ayat 7b, "Janah biri-biri Paskahta enggo igeleh, e me Kristus jine," nina. Enda me si menarik bas ayat paralel enda, si turiken kerna i bas Matius. Adi sinen Markus ras Lukas, La lit i je ituriken kerna wari kematen Yesus, bage pe la lit je ihubungken wari Paskah ras wari kematen Yesus. Si menarik e mekap bas Johanes 11, ayat paralel. Adi sinen Johanes 11 ayat 47b, erkiteken buena iban Yesus tanda sengget, reh nina imam-imam si mbelin ras kalak Parisi, "Kai nge arus sibahan? Enggo melala tanda-tanda sengget ibahanNa. Adi sipelepas Ia lalap Ia erbahan si bage, nandangi kerina me kalak tek man baNa." Jadi, adi bagin pemena ndai e me rancangen Dibata, bagian B enda rancangen pembunuhan berencana oleh manusia, oleh imam-imam si mbelin. Erkiteken kai? Erkiteken hal-hal si tertera i bas Johanes enda. Adi sipelepas lalap Ia erbahan si bage, nandangi kerina me kalak tek man baNa. E maka ngerana me si bas si runggu e, gelarna Kayapas, ia me imam si mbelin i bas tahun ndai. Nina Kayapas, "La kin ietehndu maka ulin sekalak mate guna bangsanta, asangken kerina bangsa enda kernep?" Enda mpalasna ayat 3 seh ayat 5 enda, maka irancang, ireka-reka imam si mbelin kematen Yesus. Mulih kita ku Matius ndai, ayat 5, nina i je, "Ola asum wari Paskah ia sibunuh, gelah ola guntar kalak si nterem." Ertina, rancangen imam-imam si mbelin, tah pe Sanhedrin enda kerina, e mekap guna mempertahankan kedaulatanna, statusna sebagai imam-imam, erkiteken terganggu kel ia arah kedatangen Yesus, arah mujizat si ibereken Yesus. E maka irencanakenna pembunuhen alu erbuni-buni, gelah ola gejek, gelah ola kedudukenna terganggu, terlebih i bas wari Paskah. Adi wari Paskah em wari si mbelinna, perayaan si mbelin i bas kalak Israel. Tentu melala je perpulungen ntah pe jemaat si i kuta-kuta ndauh nari reh ku Jerusalem. Adi lit je keributen, tentu banci ituduh bangsa Romawi, pemerentah Romawi, lit pemberontaken. Si erbanca keduduken bangsa, keduduken imam-imam si mbelin, Mahkamah Agung, terancam ntah pe terganggu. Jadi senina ras turang, bagi sieteh, rancangen manusia la pernah erdalan, tapi rancangen Dibata bagi si ayat 1 ras 2, em si erdalan bagi si isuraken Dibata, maka wari Jumat me wari kematen Tuhan Yesus, warina ipakuken kayu persilang, gelah kai si inubuatken Nabi Jesaya, nabi-nabi si arah lebe, banci terpenuhi, tergenapi i bas Yesus Kristus. Enda me tambahen bas kami nari. Bujur. Bujur man bandu Pertua Meliala arah Batser nari, si mencoba untuk memboboti alu menyarankan maka man banta si maba khotbah memang sangat baiklah adi si oge ka lebih tuntas, khususna i bas ayat-ayat si paralel. E maka man bandu sekalak nari Pertua Diaken Emeritus, Pertua Emeritus kami, se Padang nari. Ya, bujur. Umpamana nungkun aku, pasti kita kerina pasti menjawab, "Kai si lakokenndu adi kam medak seh kam medem ka?" Pasti si jawab, "Si lakoken gelah ngena ate Dibata, ngelakoken perintah Dibata." Ndai enggo tulis pendetata, kalak si ngelakoken perintah Dibata, meriah akapna, senang ia. Wari enda, wari kebahagiaan. Letare, walau pe menderita pasionnya, tapi kebahagiaan. Aku menarik kuakap. Kenapa sih orang Kristen ini tidak bahagia? Padahal jelas bagi firman Tuhan wari enda pe, "Berbahagialah kamu apabila kamu dicobai, karena engkaulah yang punya kerajaan sorga." Masalahna usur kita lupa, kerajaan sorga e siakap soal kaidah mata. Padahal Roma 14 ayat 17 ngatakenca, Kerajaan sorga bukanlah soal makan dan minum, bukan soal lihat dilihat mata, tapi soal kebenaran, sukacita, damai sejahtera oleh Roh Kudus. E kuakap salah sada bagian kalak Kristen. Kadena pe la lit tapi meriah akapna. Mahado kin memang kalak Kristen e? Meriah akapna katawari pe, sebab persadanna ras Tuhan. Wari enda ma jelas. I bas Jesaya pe ikatakenna, ya, i bas Matius pe ikataken Tuhan Jesus, ya. Aku kubayang-bayangken, adi teh kalak lah uga ngerina adi enggo mate, ya, bagi ayat enda e. Cuba min, kai nina? Ayat si 46. Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Jadi nina Tuhan, kai si bahanndu man kalak si musilna e, e perbahanndu man bangku, berarti ula kita sombong. Ya, kalak musil e harus ihargai ka. Melala kalak, ia akapna ia si payakna, ia si jagona. Ya, kai si bahanndu man kalak si musil e, e perbahanenndu man bangku. Kam i bas kemuhenku. Tapi adi la lakukenndu perintahku, nina Tuhan, mate nge kam serasa lalap. Adi bage labo main-main ngikut Tuhan e. Ya. E makana sedih nge aku nen kalak Kristen ayo ne bagi kerai cemi. Katawari pe jungut-jungut. Adi sungkun, aku hamba Tuhan. Emeritus. Ngisap denga. Mesedih kita. Padahal enggo tehna 1 Korintus 6 ayat 19. Merokok membunuhmu, menyebabkan kanker, serangan jantung, hipotensi, merusak dirimu dan merusak sekitarmu. Cobalah, mulai kita hayati firman Tuhan, ya. Ula sekedar siteh saja. Coba min sinen, ya. Engkai imam-imam enda ngelakoken si tuhu-tuhu la bagi si iarapken, sebab perukurenna perukuren doni. Adi perukuren Dibata ma, Filipi 2 ayat 5 nina Tuhan, "Hendaklah engkau mempunyai pikiran dan perasaan sama seperti Kristus." Uga, hanya menyenangkan hati Tuhan. Aku pe ngerana jenda, labo gelah puji kalak, gelah kai, silakan. Tokohi kalak pe, lalap kukataken bujur. Itu yang maunya Tuhan dalam mengikut Tuhan, ya. Paksa si e pulung imam-imam. Imam-imam sebelin kita kuakap e mah, bage. Ya. Paksa si e pulung imam-imam si mbelin ras pemimpin-pemimpin kalak Jahudi i bas rumah Kayapas, imam si mbelin. Arih-arih ia kerina guna nangkap dingen munuh Yesus alu erbuni-buni. Sebab enggo terganggu bagi nina pertuatan ndai, enggo terganggu ia. Uang masukna kurang. E makana cocok kal aku kai nina Tuhan, Filipi 2 ayat 5. Hendaklah engkau mempunyai pikiran dan perasaan sama seperti Kristus. Tidak ada lain motivasi kita melakukan perintah Tuhan dan menyenangkan hati Tuhan. Kai pe nina kalak, ula kita mbiar. Ya, aku ras kam nina Tuhan. Ya. I bas arih-arih e nina, ula asum wari Paskah ia ibunuh, gelah ula guntar kalak si nterem. Ya, jadi lit ka akal-akalanna, ya. Jadi si menarik kuakap kai nina Jesaya, ya. Ya. Jesaya nina enda me berita keriahen e, adi judulna berita keriahen kerna pembebasen. Berita keriahen. Jadi ndai enggo tulisken pendetata, melala pe perbebenta, yakinlah kita, lepas nge kita i bas perbebenta nari. Adi nina Tuhan, perbeben si ialami kita i bas doni enda, 1 Korintus 15 ayat 13, la pernah melebihi kekuatan kita. Ya, si jelas kal Allahta e ma luar biasa. Bagi nina usur Johanes 3 ayat 16. Perban kelengna ia man banta, iberekenna anakna si tonggal. Gelah kita si tek selamat, la kita tek binasa. E makana tek kita kai kata Dibata e, "Aku ras kam, tetap ras kam." Ya, coba, Jesaya 61. Ayat 7 enda nia. "Dage perban kam ipemela-mela." Ula kari akapndu kita la banci pemela-mela kalak, ya. Kita usur, "Dage perban kam ipemela-mela dua kali lipat, janah kam icijuri." Aku langa pernah ciduri kalak. Cuman tokohi kalak pernah bagenda, dung aku khotbah salah nina aku. Baganca khotbahndu, pertua, nina. Jenda la lakau, nina. Puji Tuhan, ningku bas pusuhku. Berarti kena firman Tuhan ini. Sebab firman Tuhan yang ditabur, adi menurut aku dua harus kuncinya. Dia menerima pulang dengan sukacita, mereka menolak dengan pulang ate marah. Perbuat kata Dibata si kukataken e, Ibrani 4 ayat 12 ngatakenca, firman Tuhan itu hidup, kuat, tajam. Lebih tajam dari pedang bermata dua manapun. Dia menusuk amat dalam sampai memisahkan jiwa, roh, dan tubuh. Em si kuberitaken. Makana aku ntah dung aku khotbah, ayo kalak bagi kerah ia cem ntah kai, malah kena kuakap. Tapi adi kalak, "Amin," nina, tapi musuhna kiri kanan, man kai e, ya. Ia pertoto, "Ampuni aku, Tuhan, bagi aku ngampuni salah kalak man bangku." Musuhna kiri kanan. Asal asbun e. Kita ulanai bage, ya. Coba ayat 8 kai nina? Nina Tuhan, "Ngena ateku kebujuren." Lah. Sebab em ciri khas kalak Kristen e. Bujur silakokenna. Tapi ciga ateku penindasen ras kejahaten. Man bangsaku la banci lang tetap kubereken upahna. Ndai kukataken Roma 14 ayat 17, upahna ma jelas. Kinirajan surga labo soal makan dan minum, bukan soal apa yang dilihat mata, tapi soal kebenaran, sukacita, damai sejahtera oleh Roh Kudus. Bujur Tuhan masu-masu kita. Bujur man bandu Pertua Emeritus kami, bagi si biasana yang selalu menekankan maka hidup bersama Yesus sukacita. E maka mensiamati kami kam pendita, enda bagindu ngarap kal kami maka semakin lebih terfokus kepada sasaran lah begitu dia. Tolong kita hemat i bas waktu. Bujur, man bandu pendeta kami sekali nari seken kami man bandu, labo kam kerina tandai kami bage ia, maka banci belaskenndu gelarndu, jar runggun jenari kam. Silakan kami pendeta kami. Bujur, aku Pendeta Ripka Runggun Sunggal. E maka cubaken kami kerna bahan enda. Bahanta ndai bas Matius 26 ayat 1 seh 5, alu tema Yesus iendesken ku kayu persilang. Kenca Yesus dung ngerana nuriken kerna ukumen i bas wari pendungi nandangi ajar-ajarNa, e maka turiken Yesus kerna kematenNa man ajar-ajar e. E maka nina Yesus i bas Matius enda, "Dua wari nari, dua wari nari irayaken me wari Paskah." Memang Paskah kalak Jahudi enda ipusatken kerina i Jerusalem. I ja pa nari pe perpulungenta e kerina hadir, sebab ini adalah perayaan si mbelin. E maka i bas si enda, nterem kal jelma reh ku Jerusalem tupung kari wari raya Paskah e. E maka seterusna i bas ayat enda, Anak Manusia persuruhen iendesken kalak me guna ipakuken ku kayu persilang. Enda ngatakensa, i jenda me si ikataken Yesus man ajar-ajarNa, bahwa Yesus begitu dekat dengan salib. Begitu dekat dengan salib, sebab ndai temanta iendesken ku kayu persilang. Begitu dekat dengan salib. Situhuna jenda Yesus nge si pegang kendali, ya. Ia masih punya kuasa atas segala yang terjadi kepadanya, atau bisa saja Yesus tidak akan menderita. Tapi di sini Yesus yang pegang kendali atas apa yang terjadi, baik man bana kari i Jerusalem enda. E maka idah kami seterusna jenda, e maka kataken Yesus nina, Anak Manusia persuruhen kalak e me guna ipakuken ku kayu persilang, bahwa Jesus ini tahu begitu jahatnya pikiran imam-imam itu. Imam-imam enda imam-imam kalak Jahudi, begitu jahatna. Adi imam-imam, Yesus e pengakapna e me kap seterunya. Adi Judas Iskariot akapna, ia adalah keuntungan sebab dayakenna Yesus e, begitu. E maka man banta, siapakah Yesus itu? Apakah kita pe bagi tema enda, siendesken ka Yesus e ku kayu persilang? E maka senina ras turang, baik nde imam-imam, pemimpin-pemimpin, enda adalah seteru Yesus. E maka genduari man banta kerina, marilah periksa hati kita, siapakah Yesus itu bagi kita? Apakah misi keselamatan yang dibawa oleh Yesus man manusia, tapi Yesus itu tetap jadi seteruta? Itu jadi introspeksi ka man banta. E maka seterusna idah kami jenda, sebenarnya Yesus tahu semakin dekat dia dengan salib, semakin dekat dia saat yang terakhir, tapi Yesus ini bulat kal ukurna. Bulat kal tekadna untuk misi keselamatan itu. Labo ia nilah, labo lawes ia ku bas ingan si deban, tapi dua wari nari perayan Paskah harus lawes me Yesus ku Jerusalem. Iya. Jadi jenda idah kami bahwa Yesus ini semakin dekat dengan salib itu, semakin dekat dengan penderitaan, tapi bulat ukurna guna banci ndalanken misi e. E maka minggu enda minggu Laetare, teridahlah kuasa Dibata. Sebab Yesus memang harus mate, ya, guna banci iendesken seh maka banci nelamatken kerina manusia. Alu bage dagena, mari menuju Paskah kari, menuju Jumat si Mbelin, kerna kematen Yesus seh ku bas wari Paskah kemenangenna, e maka kita pe pasti nge mengalami penderitaan. Ogenta ndai i bas Jesaya 61 ayat 6 seh 11. Enda idah kami arah Jesaya jenda sitik ngenca, e me kap adi bangsa Israel di Babel jenda, ula min erbahan si la ngena ate Dibata. Tapi nina jenda, i bas bahanta enda, bahanlah kebujuren, dalankenlah keadilen, sebab kam me bangsa Dibata. Sope si enda melala idah kami situasi penderitaan i bas Jesaya enda, Jesaya 61 enda, uga ia menderita, uga perbeben si nialamina, tapi idah kami jenda e me kap haruslah dalanken kebujuren e. Enda si idah kami pertua Cibarem, bujur. Bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Ripkah Sunggal nari, e maka ilanjutken man pendeta kami, ise nari kam si ngerana, o arah pudi, lebe arah pudi. E maka kari ku sebelah sayap kanan. Bujur i bas kesempatan enda, Enda tetap dalam minggu penderitaan. Jadi memang labo ka kal terpahami aku, pasien pertama penderitaan soal apa, pasien kedua soal apa, pasien ketiga soal apa, maka banci berulang. Nah, sebab bebas kita terjemahkenca, ras aplikasikenca. Jadi sidah kami jenda, dalam rangka mentasi penderitaan e, apakah penderitaan itu akibat dosanta, apakah penderitaan akibat kayu persilang, terserah. Tapi dalam rangka si e, i bas kitab Jesaya, Dibata berjanji. Janjina melepaskan bangsa Israel sedang menderita dalam pembuangan. Adi sempat kakndu Dibata erjanji, la kin kakndu luar biasa kal kita meherga nggeluh. Wali kota saja erjanji, "Kukelengi kam keluargandu," nina, luar biasa siakap meriah. Nah, enda Dibata erjanji. Dibata erjanji. Janji Dibata e, ndai katakenna jenda, erkiteken selama enda kam ipemela-melaken kalak, e maka kam kubahan jadi keriahen. Erkiteken selama enda kam i bas kiniseran, e maka kubahan kam membebaskan. Janji. Adi kuakap, ya, sisuruhlah anggota jemaatta iogena apa janji-janji Tuhan dalam pustaka. Adi sakit, kai janji Tuhan? Adi rugi, kai janji Tuhan? Adi berhasil, apa janji Tuhan? Adi mate, kai janji Tuhan? Akap kami perlu si e, gelah janji Dibata man banta meherga. Enda kap kami si pemena soal dalam menghadapi penderitaan e, janji Tuhan e harus kita hafal. Gelah sieteh menyikapisa. Senari, si peduaken bas pengogen, enda ibuktiken Yesus menepati janji tadi. Yesus membuktikan janjinya ditepatina. Saja kepeken janji e itepati Yesus melalui penderitaan, enda ka masalahna. Lang bicara melalui keriahen, kemenangan, kelepasan bangsa Israel dari Roma, adi bagenda ibahan Yesus solusi menepati janji, meriah ukur ajar-ajar si deban, enda lang. Melalui kiniseran ia menepati janji e. Jadi, ndai enggo piga-piga kita nurikenca. Yesus enggo tehna, turikenna. Turikenna kiniseranna dalam rangka menepati janji itu. Kita uga kira-kira, pernah nge kita bercerita man kalak penderitaan yang kita alami akibat setia man Yesus? Pernah nge lit pengalamanta si e? Menderita akibat mengikut Yesus? Peduaken solusina. Yesus itehna dua wari nari, tapi la ia mundur. Kita uga. Sieteh penderitanta bakal datang. Sieteh penakitta bakal datang. Uga kira-kira kita menyikapi mundur, tenang, atau tetap, atau semangat? Yesus semangat ia, la ia mundur, la ia tangis nuri-nuri. Kalak Karo uga, la lah mbue nderkuh nuri-nuri kerna keadanna. Dung nuri-nuri, nderkuh saja, lit solusina. Jadi jenda Yesus tenang ia menghadapi penderitaan e. Engkai? Ada kepatuhan kepada Allah Bapanya. Kita pe genduari si perlu kal rasa kepatuhan. Aku nungkun aku man bangku, enca pensiun enda, uga nge nai kepatuhenku ngikutken Tuhan e i bas melayani. Je mbue kal kukoreksi bangku, je la aku mbarenda patuh, je la mbere aku patuh. Contoh, kuakap, kupindo man Moderamen, ku ja mutasi, enakna ateku, jem getem. Kupindo mutasi, la berekenna, je berbahaya ateku, je kam surga ndai. Berarti dah kam la pas pengidahku e. Kuakap pas, jem nanamna mesera. Kuakap enak, kuakap mesera, je kam nanamna. Nggeluh enda pe bage erdibata enda. Sibentasi kiniseran e, ula kita mbiar. I bas kiniseran e, je kam kari enakna. Engkai maka Paulus pengatakenca man kalak Roma, "Meriahlah ukurndu adi kam mentasi kiniseran," nina. Sabap ietehna dalam kiniseran itu ditempa. Adi aku dah kam kau pernah kurenungken, runggun si embar enda aku tempana bagenda erban iban aku. Runggun si embar itempana bage iban aku. Seh maka aku enggo mbue ditempa. Kita gua kira-kira. Setiap lit man banta masalah, anggaplah kita sedang ditempa. Amin. Kok enggo perlu iaminken e. Setiap masalah yang kita hadapi, kita sedang ditempa. Adi kita sedang ditempa, timailah. Bagi emas ditempa, dungna kam jadi mahal harganya hidup. E maka orang yang banyak menderita, mahal harganya hidup. Ndoh sakari kuban enggo me, bujur. Bujur man bandu pendeta kami, e maka Pendeta Barus mergana. Jadi bujur man banta kerina turang ras senina serayan si kelengi Tuhan. Bage pe bujur man Tuhan, banci denga ka kita jumpa erlajar i bas sermon kelasista bas paksa enda. Jadi aku kusuroti sitik arah tema enda, Yesus iendesken me ku kayu persilang. Yesus iendesken me ku kayu persilang. Adi si kugejapken enda ertina, enda me puncak kebiaren ras kiniseran si nihadapi Tuhan. E maka ertina ku kayu persilang enda, mate me Ia ibunuh bagenda. Pembunuhen si kejam, si la berperi kemanusiaan. Yesus enda pe ise kin maka Yesus Ia? Adi teksta enda, Anak Manusia igelari Yesus. Engkai maka ni Anak Manusia? Emkap Dibata si pas PL ndube, Dibata Jahwe, Dibata Raja, pencipta langit dan bumi, rela menjadi manusia karena menyelamatkan manusia dari kematian itu. E maka penggenapen PL kal nge enda kerina. Penggenapen Perjanjian Lama, uga Dibata erturi-turin Ia reh i Surga nari njadiken langit reh doni, njadiken manusia kekelengenNa. Tapi kenca manusia, nakku enda kerinana banci panndu diriken kerajanku i doni enda, kerajan Surga. Sada kal ngenca tanda taat kam man bangku, ula pan buah batang kayu si sada enda. Adi panndu labo kam keri pneumonin, labo kam keri asam lambung, pasti mate. Enda me si keluar babah Dibatanta nari. Makana Dibata enda la perbual, kai si katakenna enggo jadi penggenapen PL nge enda kerina. E makana sejarah Dibata jadi manusia, sejarah doni, sejarah manusia. Adi panndu sada saja nakku, la kam patuh, sada saja kal kupindo. Tanda taat man bangku Bapa penciptandu, kenalndu aku. Yada Yahweh. Kepeken ipan nini bulangta enda. E maka kai kata Dibata, pasti mate nina, enda me enggo reh kayu persilangna pasti mate. Dibata ndai kang mate. Gua nindu pa, mate secara daging. Tapi dekam Dibatanta enda manusia ni kudai, ia 100% Dibata, 100% manusia. E maka anak manusia nina ndai bas Matius 26 enda, aku kueteh bas Matius 26, Matius 24, ku datas seh Matius 24, enda khotbah akhir zaman Jesus enda. Enda adalah khotbah parusia. Parusia artina akhir zaman. Artina ada khotbah enda, teks enda akhir zaman enda, parusia gelarna, bahasa Junani. Parusia nina artina, enggo seh me paksa akhir zaman. Akhir zaman e kai? Akhir zaman man bandu ras man bangku, reh me kematenndu ras kematenku. Saja gelah ula kam keri mate, sebab upah dosa adalah kematen nina ndai. Si Adi erdosa manusia pasti mate, mate ertina. Nina Paulus pe, Roma 6:23, upah dosa itu adalah maut. Maut itu adalah neraka. Labo ikuburken ngenca, tendita ku neraka. E makana uga maka kita ula ku neraka ndai. Keleng kel ate Dibata doni enda, jelma enda ula kel lit sada pe ku neraka. Atena gelah ku surga ndai kal pagi kita. Enda me gengkenna parusia, enda me gengkenna jadi manusia. Seh me puncakna ia ku kayu persilang Jumat Agung. Enda adi menurut aku kujapken pas Jumat, Pasion 1, 2, 3, igiringna kita semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat. Bage pe kita geluhna enda. Kukukuak nina manuk e arah kami baruh jahe deng enggo deherna. Kukukuak nina manuk e enggo deherna. Adi kaban jahe, merenda aku melayani pernah, erdeherna ku jahe nina pan, erdeherna ku pudun ku begu pandita nina lang. Dua gendangna, erdeherna kam ku surga tah erdeher kam ku neraka. Enda makana, bas kita enda i bas ku kayu persilang enda, iendesken me enda, gelah enda merupaken sada banci ngelepasken kita i bas kuasa kematen, i bas kuasa dosa. Gelah sipeterang uga kin kita man Dibatanta enda, man Tuhanta Yesus enda. Makana ndai, bas ogenta bas Jesaya 61 ndai, enggo genap kerina adi la patuh man Dibata, iukum bangsana ndai. Enggo nderkuh-nderkuh bas Babilonia, enggo melala je kalak mate 70 tahun, piga-piga generasi mulih, jenda me apulina. Maka kam imam nina ndai, imam enda adalah adi PL ndai. Lit dosa geleh sada domba, lit dosa geleh sada domba, hukum Taurat Musa. Imam nina, kalak Israel ndai getangna imam, Jesaya imam, ngatakenca, reh pagi imam ndai kesusurna Raja Daud, em Jesus e, ia imam si mbelinta nina Perjanjian Baru. Ia nina bas Ibrani, ia imam si mbelinta, ia kahulta. Kematen ndai enggo talukenna sekali untuk selama-lamanya. Uga kita man bana, uga kita melayani ia, uga kita ngergaken nandai ia, mbabai kalak aktif kerina reh ku Tuhan Yesus enda. Aktif ku gereja, aktif perpulungen pe kerina, mereken persembahen. Tapi adi menurut aku, gelah aktif ngukuri uga kin hubungen pribadindu ras Tuhan Yesus enda. Sabap ikatakenna kari, nterem nge kalak si dilo nina bas Matius, Injil Matius ikatakenna, nterem kalak si dilo la piga si terpilih. Adi kubaca, nina bas Matius 7 ayat 13, 14 nari bandingen teks khotbah aku enda. Matius 7 ayat 13, 14 nina bagenda turang ras Matius 7. Bengketlah arah pintun si kitik, sabap mbelang pe pintun ku neraka. Janah nterem kalak erdalan arah e. Pintun si kitik dingen dalan si mesera nuju ku kegeluhen si rasa lalap e, piga-piga kalak ngenca ngasup arah e erdalan. Nina ka bas Matius 7 ayat 21 ku gesti nari kal. Ise megi kat, ayat 21 nina bagenda. Ayat 21 sampai 23. Labo kerina pagi kalak si erlebeh bangku, "Tuhan, Tuhan," bengket bas kerajaan surga. Tapi kalak si ngelakoken rikut kesingen ate Bapangku bengket bas kerajaan surga. I bas wari pendungi pagi, akhir jaman pagi, parusia pagi, wari kematen jelma bengket ku neraka tah ku surga. Nterem kalak ngatakenca bangku, "O Tuhan, Tuhan, bas gelarNdu nubuat kami. O Tuhan, pelawes kami setan. O Tuhan, ban kami tanda sengget mujijat," ningku, "La kam kutandai pe. Laweslah bas aku kalak jahat." Enda khotbah di bukit, khotbah oleh Jesus enda. Si renungken, maka nina Jesus akhirna, si pentingna kal nina Matius 6 ayat 33, "Daramilah lebe kerajaan surga. Si ngena ateku, senina kari kutambahken man bandu." Jadi aku em kurenungken ndai waktu ia khotbah bas Matius 26 enda, turikenna ndai kematenna man ajar-ajarna, labo tanggap ajar-ajarna, ia pokokna biasa-biasa saja, tapi arah teruh ndai ayat 5, imam-imam ndai enggo ka kepe ngayak-ngayak je, enggo ka kepe melala je nangtang musuh kai kerinana. Bagenda penderitaan Tuhanta, ban kelengna atena kita, kita lit nge ka nukuri penderitaanta guna ia, guna beritaken Injil, guna mengembangken Berita Si Meriah bas gerejanta enda, bas gereja enda, bas kerina kalak beragama enda. Kira enda me si tersaksiken aku arah teks enda, maka enda impo kesiota. Ketuahen kalak si ngenanami kiniseran, erkiteken nehken peraten Dibata. Peraten Dibata sada ngenca man Alkitab, adi lit kalak ku surga. Lukas 15 ayat 10. Goge sare nari ke Lukas 15:10. Peraten Dibata, Lukas 15 ayat 10 nina bagenda. Lukas 15 ayat 10. Sare nari ke buat. Nina bagenda turang Lukas 15:10. Kukataken man bandu, bage me malaikat-malaikat meriah ukur i surga adi sekalak perdosa jera. Kukataken bandu, bage me sekalak malaikat ersurak-surak i surga, sekalak saja orang berdosa masuk surga. Berarti ku surga enda, amin gia anugerah dekam labo murah enda. Jadi serung keleh bujur ya. Bujur man bandu pendeta kami. Maka waktunta pe enggo mendesak, sisehken saja man si maba sermon nari. Maka man bandu pendeta kami banci yung putindu. Ya. Bujur pertua. Bujur man banta kerina bas pertua nari ras pandita. Piga-piga ndai penambahan referensi si memperkayalah wawasan kasanah kita, guna banci ikembangken pagi bas warina. Lanai gia ulihi kami pokok-pokok pikirenndu, tapi enggo tercatat bas kami enda, bas kita kerina. Saja litna sitik bas mama pertua Emeritus Barus, uga nge pengajaren e, enda kuakap, enda aku ya, Paskah kerbih enda ma. Bas dunia pastoral counseling itu, ketika kita mengkonseling seseorang, ada etika rahasia. Rahasia enda kam nora pe la tehna e. Si tehna berkat aku rebih tengah berngi notoken perpulungen. Kai nina e rahasiaku ras kelinku ngenca ningku. Lit ka memang perlu ka itehna, lit ka perlu teh pertua diaken. Jadi bagenda pengajaren e maksudku, ini bukan yang terbaik ya. Hanya ban litna e, pas ka ateku enda bagenda. Rebih pe amam reh kami, lit telepon reh, rehlah kam pandita man totonken jenda nina. Mela layak kai e, siap timendu ningku, 10.30 reh kami ku je. E maka kusungkun riwayat diagnosa apa yang terjadi. Lanai ge kuturiken sekalak anak Permata si nandangi tamat, linglung dan kemasukan roh. Jadi, kupersingkat prosesna kerina, 2 jam ka nge ku je. Kupersingkat proses, enda memang bagi kata ndai, pengajaran itu harus memang dikondisikan. Lit kam si ngisap je, singkirken isapndu kerina. Kerina pangan-pangan singkirken, kita akan masuk dalam nyanyian pujian dan doa untuk anak kita ini ningku. E maka labo kutanggungi, sebab gua pe enggo berhadapan, kai kita jaga jarak ka je. Mis kucikep tane cap dengan doalah bagi kata ndai. Aku enda serayan dulu kai pe pengangkanku Tuhan. Aku enda la kuteh kai pe soal si e. Pake aku perkakasndu, bangga kulit kam Tuhan Yesus ningku. E maka ndekah ertoto bage me kin. Dung ertoto ndai amin, lapar aku. Nina, dua wari enggo la nggit man minem. Jadi maksudku, labo enda sebuah kesaksian hebat aku, tidak. Tapi mau kukataken, tapi sebelum doa ndai pe kuoge kang lebe kata Dibata bas Jakobus 5. Teh perlu kin kari minaki enda teku. Enggo kam sikap je minak pengalun e, lit minak pengalun kena ningku kang. Jadi endam ia, pengajaran itu bagi kata ndai, aku la kutunda di hal-hal darurat bagenda, timai pagi, mesui takalku, e mis nge tengah berngi pe di si bage, mejingkat ngaku bagem kira-kira, ras ajari ia, kam sehken persembahendu ya, silih. Mbue kidah rejekindu la pernah ingetndu Dibata, mulai kam reh ku gereja. E maka kam pe kaka, ulanai jungut-junguti rusur anak enda. Ia pe enggo bage, jangan kena marah lagi. Obatna bas kami kata-katandu ya. Memang kesal kita seperti ini, tapi tidak layak lagi dia jadi alamat kemarahan orang tua ningku. Jadi endam lebe soal pengajaren ndai, ma mbue memang harus silengkapi dia gelah jadi baik. E maka si peduaken, ngerana kita kerna salib. Banyak pemikiran tentang salib itu, tapi inget kami Billy Graham ngatakenca salib itu adalah surat cinta Allah dari sorga. Kemuliaan ninta rusur. Salib itu adalah kemuliaan bagi dunia ini, terserah mereka. Kita enda ma harus fanatik terhadap Juru Selamat kita. Orang lain mungkin bagi kalak Kayapas imam ndai, ntah kai naman Yesus enda. Kita tetap itu kemuliaan kebanggaanta. Uga ngadapisa enda bas kegeluhen. Lit piga-piga, Boris Pasternak, pemenang Nobel Perdamaian i Rusia nari, nai ngena enggo lebih 30 tahun. Maka nina, penderitaan salib itu pahit rasanya, namun manis buahnya. Bagem kuakap kita enda, salib itu, penderitaan itu pahit rasanya, tetapi manis buahnya. Jadi, lit sanari jenda, enda oge kami bas sada buku. Maka ternyata bas buku ndai lit sebuah catatan indah. Kai nina, madu yang paling manis di dunia adalah madu yang berasal dari bunga rosemary, nina. Mengapa? Bunga rosemary ini adalah bunga yang paling pahit dari semua bunga yang ada. Dari situlah kumbang menghisap madu rosemary dan diprodaklah madu. Ternyata manis hidup dan kemanisan hidup itu diperoleh dari pahitnya sebuah bunga, bagem kira-kira. Jadi endam kekelengen Tuhan, si banci tambahken kami man banta, gelah ula kari bagi bahasa kuliah kami. Ketika pertanyaan dijawab, jawaban itu juga masih perlu dipertanyakan. Melane bo bage, ya. Adi jawaban kami pe sungkun dudeng ngai, dosentalah sungkun jenda bapa kami bengkila. Bujur. Bujur ninta man penditanta, sibereken aplaus. E maka ipersilahken kami man bandu klasis banci iumputindu. Serayan Tuhan si nihamati kami, pertama, sikataken bujur man narasumberta si maba sermon wari sendah, Pendeta Pinem bage pe Pertua Sitepu. Sipeduaken momo man banta, pertama, kerna jadwal PTM-ta enggo edarken kami, enda kari apai kita si la banci, kita si muat penggantina. Enda pemena. Sipeduaken jadwal sidang klasista ibahan wari Sabtu enda tanggal 18 Maret 2023. I bas sidang klasis enda kari salah sada kari dahinta mempertajam programta i bas tahun 2023 enda. Siidah sasaran tahun pelayanan 2023, tempa-tempa masih di awang-awang, lenga mendarat ku runggun. Jadi endam kari dahinta ras-ras kita menggumulisa, gelah sasaran 2023 banci mendarat ku runggun. Enda sada. Sipeduaken kerna sermonta minggu si reh. Rabu ras Kamis kita cuti bersama, e maka kari PWG ermomo kerna jadwal sermonta. Sipeteluken kerna ngapuli bas wari sendah kita ku runggun Tanjung Sari. Bagi si enggo-enggona ngapuli ku runggun enda, labo kita nterem reh. E maka arapen kami i bas ngapuli wari sendah jam 1 sibenaken i runggun Tanjung Sari, iarapken kami paling tidak apai kita serayan runggun terdekat reh min kita i bas acara ngapuli enda. Sebab tahun enda enggo ibenaken ngapuli secara terbuka. Endam sitik momo bas kami nari, kari itambahi PWG bage pe panitia sidang klasista. Bujur. Bujur. Ya, bujur, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat kita kerina. Jadi, bagi si enggo imomoken ndai, bas taris klasis, wari Sabtu, jam 9 seh asa dung, itimai kami kita kerina, KSB, pandita, pegawai ras BPMK. Asa gegeh kengasupen kami, enggo isikapken kami. Ialo-alo kami, kam kerina kurang lebih 170 kalak. Jadi, bagi si enggo isingetken BPMK man kami, maka aturkenlah ingan si nyaman mungkin. Jadi usahaken kami ingan parkirndu pe kari nyaman, e maka 43 runggun enggo ikaliken kami telu, enggo ialo-alo kami, enggo isikap kami kerina. Bage pe mungkin kari lit cendera mata i bas Sebras Kata nari, ntah jaliman ntah beraslah kari gia, mungkin kari ipekena kami. Kuakap enda ia si banci ipeseh kami, kai si kurang, banci isungkunndu ntah itambahi pandita kami. Ya, bujur, mejuah-juah man banta kerina. Jadi sada kehormaten enggo isuruhndu kami, Sebras Kata, guna jadi tuan rumah i bas sidang majelis klasista. Jadi enggo isikapken kami memang, kita la i gereja, ulihi singetken kami, gelah ula kam kari mampa, kita la i gereja tapi bas sada lokasi si ndeher ku gerejanta. Jadi bas Pasar Pitu, arah ja pe banci nge ku je bagelah, ya. Mentasi nge kari gerejanta, kalau kam dari Sukamaju, dari Sunggal, lewat kari gereja enda kurang lebih sekitar 700 meter. Adi kam bas Pajak Melati nari pe, lenga seh kari ku gerejanta, lit kuta kari Pasar Pitu, la kan dauh kari arah ena, enggo lit kari tanda-tanda. Kami pe akan men-sharelocken lokasinta gelah ula lit sada pe si mampa bage. Jadi bas si enda pe, berdasarkan informasi ras klasis nari kari sibenaken jam 9. Siarapken bas jam 9 enda pe reh kita kerina tepat waktu, gelahna sibenaken acaranta berjalan cukup kari waktuna. Ya, sitotoken ka pe gelahna cuaca tetap mendukung sebab kita di areal terbuka, taman si lit jambur kitikna, sitotoken gelah ola kari terganggu kita erkiteken cuacanta saja, enda Dibata kang enda si ngaturkenca. Jadi enda akap kami si banci sehken kami bagi kata ndai, adi lit denga penungkunenndu banci kita arih-arih bas paksa enda. Bujur. Bujur. Sekretaris lah ngaturkenca. Kita lah ngaturkenca. Cik, iya, jadi momo i bas PWG nari, kami mewakili PWG, sermon si reh Selasa i Simpang Gelugur, lit kari telu bahan je, pertama kebaktin Minggu 26 Maret, enda ibabai kakak kami Pendeta Rosnelli. Je ndai kam? Adi lang tolong nunggun Bunda Maria sisehken kari bana. Si peduaken bahan PJJ 26 Maret enda sentabi gelari kami kam Pertua Andreas Tarigan. Enda lit kam jenda? Tolong kari peseh man bana berita enda. Makana peteluken bahan kebaktin Kamis si Badia, 6 April 2023, enda ibabai Pendeta Tea Beru Tekang. Je kam ndai Pendeta? Bujur, makana peduaken. Erkiteken Rabu si reh enda merah. Makana enggo ndai sungkun kami BPMK. Jumat perjumpanta i bas minggu si reh, la Rabu. Jadi erkiteken Rabu Kamis merah bas kalender, makana sermon klasis i kantor enda ibahan wari Jumat. Bage enda me berita i bas PWG nari, bujur ras mejuah-juah. Bujur. Jadi bahan kebaktin Minggu 26, Pertua. Ibabai pendetanta kari, Bena Meriah. Lit denga, Pertua? Enggo? Lit denga kita si nungkun? Simpang Gelugur, Pertua. Hari Jumat kari kantor klasis. Ya, bujur. Sitik nari tambahi kami momo, buku bahan sidang klasista enggo lit i teruh i kantor klasis, e maka kari janah ta mulih si baba buku bahan sidang klasista ku runggunta masing-masing. E maka lit tambahan sitik i bas bendahara nari. Kopi, kopi. Juah-juah, shalom man banta kerina. Untuk laporan i bas bidang keuangan, enda enggo i-share kami i bas grup bendahara, kari pe grup KSB kari enggo i-share kami. Jadi mungkin lit piga-piga ndai enggo si nyetor, baik STS bage pe Storting, enda lenga i-update kami, kari banci i-update kami ulang, sebab baru denga setorndu ndai teruh. Jadi man banta pe kerina, enda saja ngenca, ipersingeti kami mulihken masalah STS, adi banci si enggo melala si begin kita ntisik saja ya. Si melala kita si lenga nyetor i bas runggun-runggunta, enda la ituriken kami, la belasken kami. Enda enggo melala kal utang-utangta nunggak. Jadi, gelah banci sitik-sitik banci si lunasi. Enda saja mungkin si debanna pe Stortingta lit enda, mulai kin Desember lenga isetorken, Desember, Januari, Februari. Enda ngarap kal kami gelah enda pe banci setorken. Bujur, bagi tambahen, buku sidangta enggo lit teruh, jadi ula kari kita lupa mbuatsa, bujur. We, BPMR mbuatsa nina sekretaris, ula kerina mbuatsa. Bujur. Bujur. Ya, jadi bujur man PWG ras BPMK. E maka siterusken ku materi sermon PJJ tanggal 19 seh 25 Maret 2023. Enda temana nina Jesus keke i bas si mate nari. Ersikap guna Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen ras Paskah. Nas Kata Dibata bas 1 Korinti bindu 15 ayat 3 seh 7, enda ipindoken man runggun Diski nari, lit kam Diski nari jenda? Persilakan ya, kam ngoge Kata Dibata. Pandu mik man anak kami, Detaser, lit mik ta mik. Sada, sada. Ya, Kata Dibata i bas sermon PJJ ta, bahan PJJ ta, ibuat i bas 1 Korinti 15 ayat 3 seh 7, bagenda Kata Tuhan. Si pentingna kal enggo kupeseh man bandu, e me kai si enggo kualoken, maka Kristus enggo mate erkite-kiteken dosanta bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia. Maka Ia enggo ikuburken. Jenari i bas wari si peteluken, ipekeke Dibata Ia i bas si mate nari, sue ras kesaksin Pustaka Si Badia. Maka Ia enggo ncidahken diriNa man Petrus, jenari man rasul si 12 kalak. Kenca si e, icidahkenNa diriNa man ajar-ajarNa, teremna lebih 500 kalak, si sangana radu pulung kerinana. Ajar-ajar e teremen denga nggeluh seh asa genduari, janah piga-piga kalak denga ngenca si enggo mate. Jenari icidahkenNa diriNa man Jakup, bage pe man kerina rasul-rasul. Terjeng jenda, bujur. Ya, bujur Pertua, langsung aja endesken man pertuanta narasumber Pertua Bang Sitepu. Bujur, e maka iogeken kami bagi kai si enggo isuratken kami. Jesus keke i bas si mate nari. Bagian pemena, pemeteh kerna kegeluhen Tuhan Jesus meliputi ketubuhen, kematen, kekeken, nangkih ku surga, ras mulihken, jadi inti pokok kiniteken kalak Kristen. Kerna e arus tetap itingkatken, i-upgrade i bas kerina warga gereja. Genduari enda, pengajaren kerna kekeken man perpulungen jarang ilakoken. Tempa-tempa perpulungen enggo meteh erti, makna, ras implikasi kekeken bas kegeluhen. Banci sibandingken ras pengajaren agama si deban si menekanken geluh sorgawi jadi perayaken utama. Kekeken merupaken dasar azas kiniteken Kristen. Inget maka bas jaman Jesus pe nterem jelma si la tek kerna kekeken. Matius 22 ayat 23 nuriken maka kalak Saduki la tek kerna kekeken. Terlebih ka i bas konteks kalak Korinti i Junani si sarat alu pemeteh filsafat si ngelebeken logika berpikir, uga bancina kalak si mate nggeluh mulihken. Kalak Korinti la tek kerna kekeken kalak si enggo mate. Kalak Korinti menekanken konsep keabadian jiwa. I bas PJJ-nta minggu enda, iusulken kami sasarenta lebih fokus ku bas pengajaren kekeken, sebab pemeteh si lengkap, si benar kerna kekeken Kristus berimplikasi positif dalam membangun tubuh Kristus, baik secara pribadi bage pe secara kelompok. Kerna Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapan, bage pe Paskah, akap kami enggo jelas isuratken i bas kitab bimbingenta. Bagian si peduaken, bagian B, bahasen. Ayat 3 seh 4 nuriken kerna Kristus enggo mate erkiteken dosanta. Kristus tuhu-tuhu enggo mate, ikuburken, jenari i bas wari si peteluken ipekeke Dibata Ia i bas si mate nari. Ayat 5 seh 7 nuriken kerna bukti maka Kristus enggo keke, alu ncidahken diriNa man Petrus, rasul si 12 kalak, man 500 kalak, man Jakup senina Jesus, man Paulus. Iajuk maka man kerina perpulungen banci ngoge asa seh dung 1 Korinti 15, alu bage konsep kerna kekeken semakin jelas. Kesaksin Paulus kerna kekeken Kristus tentuna palasna rikutken kai si ituriken Kristus i bas Johanes 5. Kesaksin enda pe la mahan bana kalak Korinti minter tek man Jesus, nterem kalak Korinti menolak kekeken kalak mate, bahkan i bas konteks genduari enda pe. Kekeken e me sada konsep kerna litna kegeluhen kenca kematen. Kekeken e me karya keselamaten si irancang Dibata jine kerna litna kegeluhen si rasa lalap. Johanes 5 ayat 28, 29 ngatakensa, "Ola atendu mamang kerna si enda, sebab reh me paksana maka kerina kalak mate si bas kuburen megi sora Anak e. Jenari ndarat me ia kerina i bas kuburen e nari, kalak si enggo erbahan mehuli ipekeke guna nggeluh, tapi si jahat perbahanenna ipekeke guna iukum." Kekeken Kristus jadi jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh mulihi ras bukti litna kegeluhen si rasa lalap. Kekeken e me dasar pemberitaan firman, tah pe dasar pemberitaan penginjilen, ras jaminen kebenaran iman. Sue bas ayat 13, 14 isuratken, "Adi tuhu kin la lit kekeken, Kristus pe labo ipekeke i bas si mate nari, janah adi Kristus la ipekeke Dibata i bas si mate nari, sia-sia me berita si ipesehken kami, janah sia-sia pe kinitekenndu." Kekeken e me tanda keleng ate Kristus man manusia, gelah manusia tetap ngasup ngelakoken si bujur, sebab dosa lanai erkuasa nandangi manusia. Arus ka pe ipegermetken maka kematen Kristus pe mahan bana kalak si la tek, menolak, mengolok-ngolok, menghina, bahkan menghujat ketuhanan Jesus, nina, Kristen jadiken manusia jadi Tuhan, Kristen nembah manusia, masa Tuhan mati, terkutuklah Jesus Kristus ras si debanna. Si enda kerina ilakuken Jesus gelah manusia terkelin. Alu bage, lanai bo patut kita kalak Kristen ngelakuken si jahat. Marilah kita erlajar rupaya ngelakuken si mehuli. Kerina dosanta enggo igalar lunas alu kematen Kristus, sebab kematiannya adalah kematian terhadap dosa satu kali dan untuk selamanya. Bagian si peteluken, bagian pendungi. Subtema mabai kita gelah ersikap guna Kamis si Badia, 6 April, Jumat si Mbelin, 7 April, Sabtu Pengharapan, 8 April, ras Paskah, 9 April. Selaku tah pe sebagai pendeta, pertua, diaken, emeritus, tah pe panitia, ras si debanna si ikut ngerencanaken nikapken kebaktian e, marilah sisikapken alu tutus, ola asal, gelah kerina erdalan alu mehuli. Berikutna, selaku ngawan perpulungen kai dage silakoken? Mari sisikapken dirinta tidak sekedar ikut kebaktian Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapan ras Paskah. Banci sinen arah moderamen, arahan moderamen maka kematen ras kekeken Kristus mbabai kita ncidahken kiniteruken ukur. Mari sicidahken kiniteruken ukurta, kesetianta, rutang i bas nehken kekelengen man kalak si deban. I jenda iusulken kami kai dage silakoken i bas menjelang Kamis Badia, Jumat si Mbelin ras Sabtu Pengharapan ras Paskah. Mari kita nikapken diri merenung ulang peristiwa kematen ras kekeken Kristus, ermeditasi dalam bentuk lain. Sebagai bapa, nande, ntah pe anak, hidup dalam perilaku baru, yaitu melepaskan diri dari hal jahat. Sedekah sada minggu, mulai dari tanggal 2 seh ku 8 April. Misalna, menjaga perkataan, hanya bicara yang perlu saja, ncidahken keleng ate si lebih man perbulangen, man ndehara, ras anak, alu perbahanen-perbahanen si mehuli, labo perkataan saja. Atau lebih banyak berdoa, adi bas pendahin lebih cepat masuk kantor, lebih rajin bekerja, ras si debanna. Meditasi si akhiri alu sukacita yang menggelora, radu ras kerina ngawan perpulungen i bas kebaktin Paskah 9 April 2023. Selanjutnya, sebagai anggota perpulungen, kai dage silakoken? Mari tetap menjaga hubungan baik, sikeleng-kelengen, sangat baik dapat memberikan donasi kepada mereka yang kekurangan dalam bentuk melakukan aksi Paskah. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ya, bujur man pertuanta. Maka bagi semalna enda, ibuka lebe sebuah sesi telu kalak bas kita pertua diaken, kenca dung kari enda man pandita, dengan sebuah catatan erkiteken waktunta, singkat saja siban, pesanna saja gelah banci meter ia pelaksananna. Ipersilaken mulihi man banta pertua diaken apai kita penanggap, pemberikan pikiran ras si debanna kerina. Aman? Ya, puji Tuhan. Ma enggo aman e? Ya, bujur. Jadi, enggo jelas man pertuanta enda, sebab jenda pe enggo tertulis je kai dage siban, gelah ula sebuah seremonial kultis saja. Enggo banna usulen arah bawah. Man banta kerina, pandita, bage pe senior kami pendeta pensiunen. Silaken bereken pikiren. Iya, Pa? Kam lebe ya. Dua, ras kila Pendeta Damen. Si dua me lebe dilik kari sekalak nari, bujur. Ya. Bujur i bas kesempaten enda. Enda dahndu ku perpulungen jabu-jabu kap kita. Je mita kari ngerana. Jadi teh, dua perayaan enda, e mbaru nge situhuna, dua ading langa adi Jumat si Mbelin, Paskah, enggo nene nari lit. Tapi dua si adopsi bas gereja si deban nari, langa bo jelas tuhuna e man anggotanta, banta pe la kuat jelas e. Labo jelas e kai maknana kal e. Siban bage, bage gereja kalak ah, bage ka siban. Tapi uga e, termasuk pasion e pe labo kak si erti kal. Jadi alu bage kuakap perlu kena ibekali, i bas kam nari kerina bekali man kami, gelah pesan si empat enda jelas man perpulungen. Terlebih dahndu adi sinen bas bimbingen si ban Moderamen pe, labo ka ia jelas cakal, sering-sering bana kerina. Jadi alu bage kuakap kesempaten si enda sipake. Terutama dalam kaiten keke bas mate nari, uga kin enda. Kita dahndu enda diperhadapken man kalak Korinti. Kalak Korinti deng kukataken uga modelna. Uga model kalak Korinti enda bas kerna kematen. Uga maka la ban model Karo. Kita je tading. Kai maka kalak Korinti la siranaken kalak Karo uga. Uga enda kalak Karo menyikapi kematian. Kuakap perlu. Enca mate ku ja. Bage ia. Adi bas Korinti dahndu jelas nge kerina, jelas katakenna. Karo uga. Sebab labo banci lang darehta maler denga nge mareh, dareh merga si lima e. Kai pe ninta maler denga e, bas. Maka biak-biakta pe lit denga lalap. Jadi uga enda ninta bage lah. Gelah banci ipersiapken PJJ kerina anggota perpulungen e, banci idahna bagenda kepe atena. Aku usur pe kusingetken, adi kalak Karo lit pengulu pendawanna, lit kaiten pengulu pendawanna adi mate, keke, lit pengulu pendawan. Bas kalak Karo dekah e, ise penguluna, kalimbubu ras puang kalimbubu. Pengulu pendawan. Adi GBKP, pertua, diaken ras pandita, pertua la ka ikut. Sebab biasa diaken ka nge njemak buku pandita, dua nia penguluna. Jadi oge kena liturgi. Jelas kin nge dia liturgi ateku. Enggo sikapken Tuhan sada kuta nina, ja kuta e. Dahndu bage kepe, perlu dahndu sisikapi si kerina. Gelah jelas man bana malem tena, ula kari bali ngakapna jelma enda ku gereja, la ku gereja, bali kapna. Ka kerina ku surga nina, kita ka pe kataken bage. Aku usur kubegi khotbah ta pandita enda, ula ita begelut. Ia, ku surga bapanta nina, la ku gereja-gereja. Uga gelah malem ate anggota perpulungen ndai. Tah bage nge ate-ate ku ka, kukur-ukuri ka. Uga maka la sikataken. Enda la enggo ku gereja, enda berat ujang nena ningen min. Ka kita maka la pang ngerana bage ateku. Enda jelas gelah semangat kal perpulungen ndai menghidupi imannya. Lang labo, tek kena bebegena la GBKP enda. 70% pe nina Moderamen ndai, lo lit ndigan pe 70 e. Pulung kari lit, tapi imannya tidak. Gelgel nari bage kudah e. Gelgel nari, maka sekalenda kuakap perlu perjelas, tegaslah kataken, enda lu Paulus tegas kal katakenna. Uga maka kita la pang. La ita pang ngatakenca, gelah jelas si enda kerina. Aku pe dahndu terjeng bagenda nge ngenca. Jadi, uga maksudndu, maksudku ndai pengulu pendawan bas Karo, adi kalimbubu barenda ikuburen ia, lit ban ngerana kalimbubu enda, ertoto ia man Dibata. Oh, nini si empat terpuk nina. Sitik ia banci kutambahi, lo kan ras akapndu banci kupekadi. Lang, labo, labo, Pak. Oh, nini si empat terpuk. Enda minik-minikndu enggo mulih. E maka adi mbarenda kin buatndu, dagingna e bas taneh nari mulih sekali ku taneh. Tulanna e bas batu mbarenda mulih ku batu. Kesahna e buat kam bas angin mulih ku angin. Sabukna e bas ijuk mulih ku ijuk. bage pe seterusna, darehna i beh lau nari, "Mulih ku lau," nina. E maka tendina, "Salih jadi begu," nina. Eh, kata kalimbubu, ada perubahan. Oh, jadi begu kepeken kade-kadeku ndai, ate anakna ras ndeharana. E maka lit bas kita ka perubah begu, begeng. Lit perubah begu. Sebelum perjalanan seh kari bas tujuan. Tujuanna e me jabi-jabi juma ajar, sala bulan rumambe, beringin tumpakna jati ingan kesenangen. Joh ingan senang ndai. Sampai jah, adi lit denga soal, perubah ka beguna. Maka banci, adi rubat kari kita usur anak soal warisan, la seh-seh bepantena nande tekus ku jabi-jabi ndai. E me ikataken nai, maka jarang nali rubat ia, perubah kencang begu e, aman kelewat. Enda uganca Kristen e. Erjengil je kerina soal warisan si adun ku pengadilen, nah, kai nina gereja? Kai dage nina pengulu pendawan ndai, pandita ras diaken? Kai nindu? Kai ninta? Gelah ia aman, merenda aman kali e. Mis kali e, adi umpamana kita nusar contohna. Anakku, nina nande nai, ngandung ka ia. Kam anak sintua, ula kam sintua ijuk, nakku, erdipul bandu. Bicara gia si bes mbangahku bereken bandu, nakku. Em si merandal anakku, nina. Mis ngandung ia. Oh, oi, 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 nande, oi, nande. Rane rubat senina. Bage me hebatna nai banna. Jadi uga kita teku. Teh ikut nge kita ngeranaken kalak si erpekara. Teh uga ate dalam kaitan kekeken e, ula kari soal kekeken suruh cakapken, perpulungen te enggo ampar joh, kita enggo ampar je, si peturut je, ku pengadilen pe ia baling siakap. Bage me ia. Jadi, enda maksudku sitik. Bujur. Ya, bujur Pendeta. Maka iterusken ku kila Pendeta Pandia. Piga-piga hal enggo mejile bahan pertuanta Sitepu, enda i spot kami. Saja lit iakap kami penjelasen. Di ngerana aku, sip kam anak burungku. Oh, perdeski. Aku ngerana gundari, anak beru. Oi, oi, sip kam, sip. Alinea keenam. Oi. Kari teruh kita ercakap si arah kami. Kuakap tahulin nge ia lebih ngerana. Oh. Ya, jadi si begi lebe pendetanta ngerana, e maka kari sibereken tanggapenta. Oke. Jadi alinea keenam ituliskenndu kekeken merupakan dasar asas kiniteken Kristus, Kristen. Sada sisi enggo pas. Tapi adi kataken ia ajas dasar kiniseran Yesus, kematenna, kekekenna, nangkih ku surga, eng ajas keselamaten. Jadi la ngenca ia kekeken e, pertua, tapi kiniseranna, kematenna, kekekenna, nusur, nangkih ku surga, nusur Kesah Si Badia. Secara paket, maka kita selamat. Jadi, labo ngenca kekeken jadi selamat, tapi paket si ndai lima peristiwa si banta Yesus. Jenari si peduaken tambahen kami, i jenda ituriken jalan hidup secara data. Maka Yesus e sebagai penyelamat. Ituriken uga kiniseranna, kematenna, kekekenna, isaksikenna man kerina manusia secara data. E maka adi bage, termasuk kita kalak Kristen, termasuk agama si deban pe, la pe kakna payo Yesus e mate, la pe akapna pas Yesus e mesera nggeluh, la pe akapna pas Yesus e keke, aminken saja. Sebab e la tertukangi ni bagin Dibata me bage ninta. Sebab enda kesaksian pustaka si kataken e, harus iaminken. La terterima ras la terterima akalta, tidak persoalan, aminken, bage maksudku. Jadi, penyelamatan si nituriken Yesus e, enda icidahkenna dengan data. Isaksiken oleh manusia si jadi saksi. La ia perbual, la ia ernina. Enda kap kami si pertama tambahenna. Jenari si peduaken, data si ibereken Yesus enda sumber pengharapan nggeluh. Jadi, kiniseranna ndai, kematenna ndai, kekekenna ndai, nangkih ku surga, menciptaken man banta sumber pengharapan hidup. Bage maksudku. Maka enda me kap kami sebagai tambahenna. Erbak kematenna, kekekenna, ras si debanna, ibahanna kita nggo sumber pengharapenta. Lanai kita jaka-jaka, tapi enggo ada sumber pengharapan. Pengharapan e me jadi modalta nggeluh, bujur. Bujur, bujur. Iya, dua nca ndai. Oh, lit denga kam pendeta, ya. Silakan ya. Sekaligus saja. Bujur, aku sitik saja kusoroti, e me kap bagi tema ndai Jesus keke i bas si mate nari. Ya. E me kap, engkai kin maka Jesus e keke? Ise kin ia maka banci keke? La kap pernah lit keke bas si mate nari, ia ngenca. Mulai Adam erdosa, mate dagingna, kerina lalap la keke-keke. Sada ngenca sejarah teruh langit enda, kataken Paulus, i teruh langit si meganjang enda, sada ngenca pribadi, e me Jesus Mesias ndai, enggo mate ia i kayu persilang, kuburken ka ia telu wari, keke bas si mate nari. Enda berarti Paulus bage hebatna erteologia, ia labo mbarenda enggo pe patuh man Dibata ndai, langa bo ia ipulahi Dibata bas kematen nari. Langa bo ia iselamatken Dibata min gia ia dosenna Gamaliel. Tapi i bas paksa enda, bahkan mbarenda waktu ibunuhina murid-murid Yesus, ia salah sada adalah musuh Dibata yang terbesar, musuh Kristus, musuh Tuhan Yesus. E makana labo ia erdiate nandangi berita Injil. E makana kekeleng Tuhan, enca Jesus ndai pakuken, mate, ikuburken, nangkih ku surga. Paulus secara khusus, surga nari me ia jumpaina waktu ku Damaskus ndai. Enda sejarah e. Jadi alu bage, bas paksa enda katakenna, bas ayat 3 ras 4 enda, enda me inti berita Alkitab. E maka ayat 5 seh 7 enda, enda me kerinana ise si enggo jumpa ras Jesus si enggo mate ras si enggo keke enda kerinana. E maka adi aku si kurenungken ayat 3 enda ras ayat 4 enda, si pentingna kal nina enggo kupeseh man bandu, e me kai si enggo kualoken. Maka Kristus enggo mate erkite-kiteken dosanta, bagi si tersurat bas Pustaka Si Badia. Maka Ia enggo ikuburken, jenari bas wari peteluken ipekeke Dibata Ia bas si mate nari, sue ras kesaksin Pustaka Si Badia. Kesaksin Pustaka Si Badia ndai kerina Perjanjian Lama ndai nari. Si pentingna kal nina Paulus, mbarenda la akapna penting e, gundari enggo lit si pentingna kal man Paulus. Lit ka katakenna kelna, adi bahasa Indonesia, so yang sangat penting. Berarti, i bas kerina kegeluhen manusia bangsa Israel, kalak Junani, kalak Ibrani pada waktu e melala ge penting, tapi enda me si pentingna kal, e me kap si enggo kupeseh bandu nina Paulus. Kai si enggo kualoken nina, berarti Paulus enda enggo pe hebat dari teologi, langa bo ia seh ngaloken, bage kira-kira, langa bo ia tek, langa bo ngaloken, langa ia ada ento Kristo ia. Ya, Kristus si enggo kualoken, si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Ia mate erkite-kiteken dosanta nina, sebab Dibata enda lo kin banci mate, lo kin perlu Ia mate, Jesus lo Ia perlu mate. Erkiteken Ia Mesias, Ia Dibata si Badia. Ia adalah Allah yang kados-kados. Kenapa Dia mati? Ini dalam sejarah. Sejarah Yesus reh ku doni enda, Dibata mate Ia, mate Dibata ndai. Dibatanta ndai mate Ia, si reh, Dibata si reh ku doni jadi manusia. Mate Dibata ndai bas kayu persilang. E maka nengkai maka mate, perban upah dosa ndai kematen ndai, la banci lang, e harus kerina igalari upah dosa kematen ndai. Ise nggalarisa? Dibata ndai ka nggalarisa, katakenna bas pagenda ndai. Enda enggo kataken Paulus, ijumpaina ia, Kristus ndai, Kristus enda ka Mesias e, lo ia tuhuna mate, tapi nggit ia mate ban dosa-dosanta ndai kerina. Jadi enggo kin e sidungi arih-arihta ras ia. Enggo kin nge ndai kam adi reh kari kematenta ndai, lanai kita iukum bas ukumen si rada ras lalap ndai. Paulus enda me kata si mergana, si sangat pentingna, lah ulanai kari aku ku ukumen Dibata ndai. Em si pentingna kal man Paulus, janah bas gedang-gedang geluhna tetap ia aktif nuriken berita Injil enda. Alu bage dage serana si kelengi Tuhan, si pentingna ndai kal dingen kupeseh nina man banta, banta pe enggo kin enda si ka si pentingna. La lit ka ndu pentingen berita-berita kerna keselamaten asa kerina doni. Paulus ka ngatakenca, adi doni ndai ngenca atendu, kam nge si paling sial kerina nina bas 1 Korintus 15 enda. Kam ke kari, mate kam mate, tapi la kam kari ku surga ndai nina, bandu kerina doni enda nina. Berarti si pentingna kal menurut Paulus enda mekap Kristus, kai si enggo kal Kristus ndai mate erkiteken dosangku nina Paulus i jenda. Berarti Paulus e enggo tuhu-tuhu sadar kal ia, enggo tuhu-tuhu kal ia dungi utang dosana ndai man Dibata ndai. Enda me kata si megahna. Tajam melala kalak eragama, melala kita, enggo kin ka dungi si pentingna. Adi langa bo si ka pentingna Paulus, langa bo e terang man banta nina. Bage ndai emeritusta pendetata Ginting mergana, ungkil aku sada kata. Enggo kin lit maknana enda kerina dat kita, lalah perayan e bagenca, terus perayan-perayan berlalu begitu saja. Tapi lit denga nge kalak selamatken nina rusur, bas perayan enda kerina. Lit denga nge kalak tambah masuk sorga, ntah la lit. Kerina manusia enggo erdosa, lanai banci kita ku surga. Lit maknana banta kerina enda Paskah, Jumat Agung, ras kerna kebangkiten, kenaiken, lit denga nge ka ndai menggigit man banta erbanca kita bertobat. Adi lanai bo lit dekam, ya perayan, terus aja perayan, tapi reh kari kematen ndai, langa bo kita ku surga ndai. Bage me kuakap di masuk mungkin enda. Ya, kuakap siti sia, bujur ya. Ya, bujur, lanai gia ulihi kami sebagai moderator, enggo me tangkap pertuanta enda pesanna, ipersilaken. Oh, ue me, ue, ue, sentabi kal, Pak. Sentabi kal. Bujur. Sentabi kal, Pak, silakan ya. Adi denga kesempaten tanda hadir, ngerana ka kita. Ula ngeranai. Saja ngenca adi pedah tua-tua, ula jului bulung-bulung tongkeh nina. Panditanta enggo ngerana, jadi kujului kai, lanai pas jangku e nina kai. Bage gia, adi la kubelasken, ngutkut bas pusuhku. Engkai. Jesus enggo keke i bas si mate nari. Dage ia mate secara daging. Adi bage, medem-medem nge ia nimai ia keke ndia, guangi ndia. Adi wari pemena mate ia, peduaken kem, peteluken keke bas mate nari, bage kin ndia. Saja ngenca. Adi sipepayo 1 Petrus 3 ayat 19, Jesus mate secara daging, tapi secara kesah ia tetap nggeluh. E maka, i bas kuasa kesah e, lawes me ia ndaram-ndarami tendi-tendi kalak si tertaban. Bage kin ia. Jadi, ula kari nini bulangta nai langa lit kinitekenna, tah lo pagi jumpa surga ateta. Tah nai lit temanta langa nai erkiniteken, tah lo pagi jumpa surga ateta. Adi nina Reno, adi kalak si erkiniteken, i surga pagi timai aku kusayangi nina Reno. Bage me kuakap kita pe. Saja ngenca perlu siinget. Jesus enggo erdahin, enggo keke ia, enggo kelewahina doni enda. Jadi, berkat me ia tik nari ku surga. Lit telu pedah si iberekenNa man banta. Kelengi Dibatandu, kelengi temanndu manusia. Enggo kubahan si man usihenndu, bahanlah bage, nina. E maka melapor ia. "Lapor," nina man Dibata, Dibata Bapa. "Semua tugas saya di dunia sudah saya laksanakan. Terima kasih, silakan duduk sebelah kanan saya," nina Dibata me kin. Jadi, "Mohon perintah selanjutnya," nina. "Tunggu. Kau akan kembali ke dunia memeriksa PR yang kamu tinggalkan. Kapan? Tunggu perintah dari saya," nina. E maka Jesus pe bisa sepayo i bas Ketangkasen 22 ayat 12, "Nehenlah, pedas me Aku reh. Kubaba meluah man kerina manusia sue ras kai si bahanna." E maka i bas ia reh e pagi nake metenget kita. Ula kari arah kaos babana palu-palu, arah kemuhun babana palu-palu. Siapa e pagi jangte nake? Ai kita lah rukur. Enggo siselesaiken PR-na ndai tah lang? Adi lang, palu-palu e bas kerajangenta. Adi enggo silaksanaken PR si telu ndai, pasu-pasu e jadi kerajangenta. Bujur. Ya, bujur ma bas pencerahan si berekenndu, ndih, Pertua. Bujur i bas respon si enggo sehkenndu man kami, i bas kesempatan si berikutna kari banci iperobahi tah pe ikoreksi kami. Cuma si menjadi sada penutup si nisehken kami bas kesempatan enda, labo merupakan sada kesimpulen, tapi bahkan merupakan sada ajaken si rusur-rusur ka nge isehken kami bas kesempatan enda. Maka labo lit piga-piga materi i bas Alkitab, enggo, si agak mesera ia si menarasikenca, termasuk i bas pelajarenta i bas wari enda, khususna i bas kerna ketubuhen, kematen, kekeken, nangkih ku surga ras eskatologis, e labo sembarangen kita arusna untuk menarasikenca bage ia. Artina lit istilah i bas teologia enda mencoba secara eksegese nina kapndu. Artinya, biarkanlah teks itu berbicara, bukan kita yang berbicara begitu dia. Nah, sintabi, ke situlah kita larinya. Jadi untuk beberapa materi, termasuk misalnya kerna enda kerna kekeken, mari kita mencoba mengulas ya kapndu, mendalami lebih dalam kai kin ayat-ayat si pendukungna, ku ja kita ibabaina begitu dia. Langa adi sipaksaken kari alu pemikirenta kapndu, enda banci kari menurut si anu bagenda, menurut si anu bagenda, menurut si anu bagenda. Jadi ku je ngenca sini banci isehken kami bas kesempatan enda, bujur i bas kesempatan si niberekenndu man kami i bas maba sermon enda. Terpuji gelar Tuhan. Bujur. Ya. Kuakap situtup saja, Pandita. Oh, bage. Silakan ya, singkat bandu. Ya. Oh, ya. Iya, pas, pas, ya. Jadi, bagenda. Enda adi la pe kari dung jawab kami, lit denga nge enda kari kawitenna ku minggu-minggu berikut. Minggu berikut mungkin la pe kari isungkunndu akan ada penjelasan, tapi bagenda. Memang, adi kita ngerana kerna kekeken jenda, Paulus sendiri mengatakan ras kita menyimpulkan, kebangkitan itu adalah sentral daripada Injil. Enda lebe. Memang adi paketken ia soal judul, itu harus terserap di dalamnya kekeken, kenangkihen, labo hanya kenangkihen, kerehenna ka pe ulihi ku doni enda ikut denga ka nge parusia eskatologi ningen ndai, bagenda kuakap. Janah Sitik kal banci singetken kami kerna bapa ndai Pendeta Eska, sorga. I Afrika, teologia Kristen orang Afrika sudah berubah. Lanai bo teologia, dogma juga berubah. Nai kal lebih kurang 500 tahun si lewat, orang Afrika itu memahami sorga itu ya sorga. Uga gia penjabarenna bagi kita ningen ndai ku taneh kesunduten, ku taneh kepultaken. Mereka juga punya. Tapi erkiteken situasi lingkungan yang berubah drastis, dijuluki Afrika itu adalah negara kaya matahari, mbiring kerina, bas konsep kelakah Allah itu jauh dari kita. Allah itu jauh dari kita, buktinya alam kita ini sangat menyiksa sekali. E maka erkiteken dauh kapna Dibata, teologia dan liturgi dan kebaktian mereka juga, volumena dinaikkan. Afrika ibadahna rata-rata ranjak-ranjak kerina, sebab ndauh Dibata das nina. E maka si terakhir berubah dogma teologi mereka, sorga itu tidak lagi disebut dengan sorga. Sorga itu disebut dengan pulau cita-cita. E maka mate jelma enda kam, bolang enda erdalan ku pulau cita-cita. Pulau cita-cita enda, ya, kitalah nterjemahkenca. Lanai sorga katakenna, enda maksud ngatakenca, kelakah pedaratna teologiana surga bukan sorga, surga itu adalah pulau cita-cita. Pas bagi pemuda. Yesus itu bagi mereka kekasih jiwa. Bagi orang Jawa, Yesus itu adalah Gusti Pangeran. Bagi orang Sulawesi, Allah itu adalah Allah Pue ata Allah. Kita Dibata kai nge enda man banta ningen. Enda perenungen-perenungen teologis untuk ke depanna. Terjawab nge enda pagi, Pa. Bujur. Iya. Iya, iya, bujur, bujur, Pa. Iya, bujur. Iya, Pa. Enda sitik masuken man BPMK. Gelah enda siban percakapen-percakapen internalta. Kuakap kita pe punya legalitas begitu rame pendeta di klasis ini. Me bage? Oke. Ue. Oh, enggo masuk nina. Masuken nina enggo masuk bas BPMK, bujur. Jadi kuakap siakhiri. Oh, bage. Ya, situtup, lanai gia kita rende melo dalih. Ras kita ertoto. Pujin pengataken bujur penangkih kami ku Kam, o Tuhan kami Yesus Kristus si mada gereja. Si enggo ngampeken dahin-dahin gereja pelayanan enda man kami si harus kami rusur ersukuten ku Kam. Harus kami rusur diskusi ercakap-cakap bage pe rukur, runggu, uga makana payo pelayanan e bagi si ngena ate Tuhan ilayanken kami. Mbue ndai enggo jenda isingetken kami Tuhan, endam kami anak-anakNdu. Nu ate kami gelah ermulia Kam, gelah terakap kata Dibata isehken kami man perpulungen, lebih terakap ka pe man kami si nehkenca kerina serayanNdu. Bujur bas kerinana, e maka iakhiri kami, ujungi kami acara enda, mulih kami ku jabu kami, Tuhan nemani kami, bage pe jumpa ras keluarga mejuah-juah. Wari-wari si reh jumpa denga kami, Tuhan, guna ras-ras kami ndiskusiken, mengembangken, bage pe niksiki kata Tuhan guna itebarluasken bas pelayanan kami. Bujur Bapa, lemi kami bas kekurangen kami, begiken Kam kami, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Bujur. Ya, jujur.